Merci, Här President. Och merci all den Intervenanten. Fir d'alleréischt wëll ech der Madamm Weydert Merci soe fir en exzellente schrëftlechen a mëndleche Bericht. Da wëll ech och nach eng Kéier drun rappeléieren, et ass scho gesot ginn, am Ufank sollt et nëmmen elektronesch sinn, dass mer och déi Ännerunge gemaach hunn, dass d'Leit gehollef kréien, fir dass och alleguerten déi Leit, déi Schwieregkeeten hu mat der Elektronik, sech kënnen domadde beschäftegen an dass mer Leit an der ADEM hunn, déi hinnen och do wäerten hëllefen. Op d'Fro vun der Madamm Bernard wäert mäi Kolleeg Minister direkt äntweren. Wéinst LuxTrust kritt Der och direkt eng Äntwert, wat mer do wëlles hunn ze maachen. An da wollt ech och Merci soen, déi Remark, déi de Kolleeg Claude Haagen gemaach huet wéinst dem Artikel 15, ech mengen, et ass ganz kloer, dass mer wäerten dee Projet do reegelméisseg analyséieren, ob do e Problem entsteet, wéi de Problem ass, wéi d'Demande och ass vun de Leit, fir déi Hëllef ze kréien, well och dat ass wichteg, well heiansdo ass een erstaunt, dass grad déi Leit, wou ee mengt, déi am mannste giffe mat der Digitalisatioun eens ginn, déi gi besser mat deenen eens, wéi do, wou ee mengt, wéi et misst sinn, dass mer och déi Analys maachen an dass mer och reegelméisseg op déi Chifferen zréckkommen an der Kommissioun, fir dann och ze kucken, wann Adaptatiounen néideg wieren. Dat gesot, géif ech Iech Merci soe fir déi breet Zoustëmmung.